Esebusa leli lizwe wayelama-provinces uMzilikazi, wayelama-provinces angu-4 ayiphethwe sindunankulu. Indunankulu yinye ngayinye ngabona yayiphethe ezinye induna ezingaba 10 kumbe ezedlula lapho, bonke beripota ngapha kuMzilikazi. Kwakungafiki wonke umuntu esigodlweni. Ayizinduna ezinye zaziripota kundunankulu, indunankulu kube yiyo ebuya ngapha izehlangana lenkanyana. Siyabonga. Khonapha esigodlweni kwakulabantu ababehlala khona for fast decision making. Omunye umuntu oyehlala esigodlweni kwakungumncumbati, omunye umuntu owayehlala esigodlweni kwakungabazawakhe abakondiweyo, ngoba uMzilikazi wayebusa lezindlu zakwabo ezingu-5, aphinde abuse labazawakhe abakonina ababili kumbe abathathu babehlala esigodlweni for fast decision making. Yabona, ubukhosi bethu, indlela ababukhokhelwa ngayo abufani lobunye ubukhosi lobamaNguni. Obethu bungani bu-special. Indoda yangikhona yayilama-systems, esingathi ngama-systems okubusa. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu anenzele kuhle, ngoba ningabantwana bendoda esabekayo. Okukodwa engifuna ukukutsho, engikhothi ukuthi ngikutsho, uMzilikazi wakhe isizwe samaNdebele. AmaNdebele bakithi asomaNguni kuphela, amaNdebele ngamaNguni, amaNdebele ngabeSuthu esabathathe eSouth Africa, sesichapha uKahlamba, amaTswana, amaVenda. Sathi sesingene kulesi lizwe sathatha abafowethu abezintabeni lapha bephethwe nguMalaba, abeNyubi. Sasuka lapho sathatha amakhalanga abangaphansi kwaboDube, sathatha amaTonga, sathatha kuthiwa ngobani laba abanye abaduze leWandi, amaNambiya. UMzilikazi uphethe lamaShona ayekhona lawo ngaphansi kwethu, ngoba uMzilikazi nguye owathatha indawo okuthiwa iShurugwe namuhla. UMzilikazi yena ngokwakhe nguye wayethi ibizo, wathi yiSelukwe, isizwe kaSelukwe, ngoba sokungene laba abantu basesishoneni bangena ngaphakathi, wathi isizwe kaSelukwe. So isizwe samaNdebele lamaShona ayingxenye yalesi sizwe. Ngakho umuntu okutshela ukuthi amakhalanga somaNdebele, amaVenda somaNdebele, amaSuthu somaNdebele, umuntu lo uyakuphoxa, ngoba mina lami ngilobuzwe bami, ngikhumalo, mina ngilintungu, kodwa nase sihlangene amaNtungu, amaVenda, amakhalanga, zonke lezi zizwe engizibethileyo, sesiba le-compound name sokuthiwa singamaNdebele. Siyabonga, lingaze lavuma abantu besehlukanisa. Ngiyabonga, mphathi ohlelo.